Hulahula naposo Sitohang Sipitu Ama. Di hulahula nami na marhahamaranggi na parjolo Sihombing. Hulahula nami na marhahamaranggi na paduahon marga Sidabutar. Di siamun nami ma hamu raja nami. Na parjolo hulahula nami Sitohang. I ma tutu suhut nami. Gabe raja nami, gabe. Mauliate ma di Tuhanta di bagasan tingki on, ala nunga mugu hami dison natuatua ni huta. Tarlumobi hubege hami panjouonmuna nangkining dohot hulahulamuna nang amanta raja dohot inanta raja dison. Jadi digokhon dohot joujoumuna. Nunga hundul hami dison di lage tiar. Songon nidok ni natuatua, tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan. I ma tutu. I do tutu. Di gokhonmuna tu hami di bagasan sadari on. Asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, ba tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate ma, lumobi ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu i Sitohang Marbun, nang pomparan ni ompunta si Raja Naipospos. Di sisa ni dongan huta, sasada ma rohanta mangalusi. Di rohangku, sama tu hita na marhahamaranggi pangkataion on. Jadi mauliate di hita, mangalean tutur, di hita Naipospos, songon na natuatua, parang sidohononku tu hamu. Laho tadi ma hatangku, mauliate. Dos ma rohanta, songon dongan sabadan. Dos ma roha, mauliate ma. Mauliate ma di hamu natuatua ni huta nami, suang songon i ma na umboto hami di bagasan tingki on, lumobi ma saluhutna hulahula nami. Parjolo ma raja nami, huhalashon hami di haroromuna di bagasan tingki on. Di hamu dongan sahuta nami. Gabe horas. Tangkas songon di panjouon nami nangkiningan. Na ro do tondongta na sian Kota Medan. Sangap do hamu raja nami, raja ni huta, sisada ulaon do hita, sisada las ni roha. I ma dongan, na mardongan sahuta. Pos roha nami asa ditalik lalan dorong bontar gotana. Sisada anak, sisada boru, sisada ulaon do hita, na basi marganta. Alani i ma raja nami, raja ni huta, pos roha nami tu hamuna. Asa hamuna na bani sian tondongta na ro di bagasan tingki on. Tondong nami na ro nuaeng dison. Didok natuatua, jolo tinitip sanggar inna asa binoto partuturan. Jolo sidungkun marga asa binoto partuturan. On pe di hamuna tondong nami na ro. Marga aha do hamu amang, jala dia ma ni harorohonmuna tuson? Jala sian dia ma hutanta? I ma sungkunsungkun ni hami raja huta. Boti ma. Mauliate ma, dipasahat roha nami tu hamuna. Dongan sahuta ni naeng hulahula nami marga Marbun. Gabe, gabe. Di hamu raja ni dongan sahuta nami marga Marbun. Ise jala sungkunsungkunmuna. Pangkona ni molo ro iba hu sada luat ingkon jolo patandahonon do di i ma tu raja ni dongan sahuta. Raja ni dongan sahuta, ia hami marga Sirait do tinggal nami di Kota Medan. Jadi di sangkap ni, songon dokkon ma ne, sangkap do tujuan nami. Ala naung dos roha ni anak nami dohot boru ni raja i, boru Marbun. Jala molo di kepolisian nga akad nikah halak on di kepolisian. Jadi apala ni do raja ni dongan sahuta, ro hami. Ndang na pajolo-jolo do, pauli-uli hami raja ni dongan sahuta. Gabe, gabe. Las dison ma martahi hami jala marsangkap. Naeng marhata sinamot manang na marpulsa. I ma sangkap ni roha nami raja ni dongan sahuta. Mauliate. Gabe ma jala horas di tondong nami na ro sian Medan, nangkiningan tahe marga Marbun tahe. Marga Sirait. Wah, baenon marsiajaran hita angka naung matua on. Jadi i do di hamuna suhut nami marga Toha Marbun. Nunga tung tangkas do husungkun hami i ma tondongta na ro sian Medan. Jala alus nasida na bulus ma tadok marhata sinamot, ate, i ma tadok, terus terang ma. Olo. Nunga be mardos ni roha i ma borumuna dohot anak nasida, jala na parjolo nangkin nunga didok nasida, nunga adong ibarat ni perkawinan negeri, nunga akad nikah. Jala ro ma halak i di bagasan tingki on laho marhata sinamot. Tarsongon i ma raja nami, boru, tu Toga Marbun, boaboa ni hasuhutonta manang boaboa ni tondongta na ro sian Medan. Mauliate ma di hamu raja ni dongan huta nami, na manise tondongta na ro. Suang songon i ma di hita na marhahamaranggi, suang songon i hulahula nami. Hombar tu sise ni dongan sahuta, ma tangkas hita manangihon. Di haroro ni tondongta na ro sian Medan. I ma na marhata sinamot do nasida asa ro. Jadi na mangihut muse na tutu ni hami asa tutu hamu hami asa tauduti angka ulaonta. Sesuai do na somal i do roha, ba tutu ni simangan ma dipasahat tu hamu asa hehe ma. Songon na manguduti angka pangatataion di hita di hamu Raja Toga Marbun. Dison ro do hami na naeng pamoruonmuna marga Sirait sian Kota Madya Medan. Mamboan sipanganon na tabo tu na marsaudara. Parhitean nami laho mangido jala mangelek tu hamu raja nami. Di angka sangkap ni roha nami naung marsada ni roha, i ma borumu na naeng parumaen nami jala anak nami na naeng helamu. Jadi apala tingki on, parjolona hami mangido jala mangelek tu hamuna, naeng mangundutanta on na naeng pangkataion, i ma martubu saut manang marhata sinamot. Jadi songon i do hami do, juruk na marsaudara. Titip ma sihompa, hodong lae ni ruma. Otik so sadia pe na dipatupa hami, na godang ma pinasuna. Dipantikkon ma hau na mardangka di topi ni tapian, asa adong gantungan ni bajubaju. Manang tu dia hita mangalangka, sai dapotan parsaulian, huhut dapotan pasupasu. Asa ni solu ma sahat tu bontean. Lomo ni pasahat hami tu bulu sipanganon tu hamu raja nami. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Naung dengke tu boru, bere ni bere. Narasaon na di leongon. Terus marah, gimana, Ris? Asa ris do sian na godang te. Ate parhalo nami. Pangula ni hula nami. Jolo dibagi ma asa tangiang marsipanganon, terus marhata. Olo. Terus marhata, apa sih, Bapak, Bapak, Bapak? Itu mardalan ma. Sekalian. Allah Bapa yang penuh kasih, puji syukur dan terima kasih kami sampaikan kepada-Mu atas berkat-Mu yang senantiasa Engkau berikan kepada kami dari hari demi hari sampai dengan saat sekarang ini. Bapa yang baik, Bapa yang penuh kasih, pada saat sekarang ini kami berkumpul di tempat ini untuk membicarakan rencana pernikahan anak dari marga Sirait dengan boru dari marga Banjarnahor. Kami mohon kepada-Mu, ya Bapa, hadirlah di tengah-tengah kami, bukalah hati, akal, dan pikiran kami, terangilah, tuntun dan bimbinglah kami, agar dalam perkumpulan kami ini, kami dapat saling bersepakat, terutama kedua belah keluarga, demi untuk merencanakan pesta pernikahan anak mereka. Bapa yang baik, sebelum kami akan melanjutkan kegiatan kami, sejenak kami akan menyantap makanan dan minuman yang telah terhidang depan kami, yang sudah dipersiapkan oleh keluarga ini. Kami mohon kepada-Mu, jamah dan berkatilah makanan dan minuman ini, agar menjadi berkat kesehatan dan kekuatan bagi tubuh kami. Berkati jugalah keluarga dan seluruh orang-orang yang telah bersusah payah mempersiapkan makanan dan minuman ini dengan berkat kesehatan dan rezeki. Berkati jugalah saudara-saudari kami yang belum bisa menikmati makanan dan minuman seperti ini. Kiranya Engkau senantiasa memberikan penghiburan kepada mereka. Doa ini, ya Bapa, kami sampaikan kepadamu dengan perantaraan Putramu terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Raja ni amangboru nami. Ai sabotulna suhut nami, toho do hamu burju marboru. Jolo sahat do parjambaran i tu hulahulamuna, baru pe annon pasahat hamu ulu dengke muna. Bulus ma jambar ni hulana. Asa tor bulus ma di baru. Jolo ma ulu dengke muna. Molo na masa di huta nami on, amang, jolo sahat do tu hulahula, baru pe annon mulak tu ulu dengke muna tu na mambuat sipanganon. Songon i. Alai nang pe songon i, dos ma roha. Mauliate ma. Olo. Tu hulahula Sitohang Situmorang. I do. Tapi hamu mau ni hulahula. Tu tulang Lumban Gaol do Sinaga. Coba saja. Tulang Lumban Gaol do Sinaga. I do. Buta pulang muna pinai. Hulahula na poso Sitohang. Sinaga. Sinaga. Hulahula na marhahamaranggi. Parjolo Sihombing. Hulahula na marhahamaranggi Sihombing. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sidabutar. Raja i Sidabutar. Tu na tua ni huta. Sihotang. hita na mardongan tubu. Goaranta sada-sada. Dos ma rohanta, marsijarajaran hita. Ibaen ma. Dison ma hita ma. Dos ma rohanta asa mangkatai hita dohot suhutna. Sada ma hatanta, gabe ma jala horas. Alani amang suhut nami, alani mulanta nama pangkataionta, inna roha nami sian natuatua ni huta, jumolo ma daulat tongka-tongka sipanganon di bagasan tingki on. Songon i ma sian hami natuatua ni huta. Tarlumobi di pangidoan ni raja ni marsuta ni hulahula nami. Mauliate godang ma raja ni marsuta. Molo ada Alana angka hita songon i do, na di ulu nangkiningan, angka na undang sia hita doa. Jadi mauliate, mauliate, mauliate. Sipanganon ma raja ni amangboru. Mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna, saluhutna tu Amanta na martua Debata. Ala dipasar do hami ro tu gogo ni alaman ni na naeng hulahula nami marga Marbun. Amangboru na burju, raja ni dongan sahuta, nangkiningan tutu didok hami do, tubu di sipanganon dalan nami manopot hamu raja ni hulahula nami dohot dongan sahuta nami. Jadi raja nami, songon i pe tudu-tudu di sipanganon ni bapak nami tu hamuna, las ma rohamuna raja nami. Adong do hata ni natuatua mandokkon, bolak bulung ni boti, bolak bulung ni badia. Ndang hami na mangkoli raja nami, sibahenon nami be na dosa i. Molo tung na mangkoli hami raja nami, mangkoli na uli ma, asa bahenon boi be nami na hita tu hamu. Bolak ni on, tujuan on dung adong, dung ma angka partuturanta. Jadi manungkun ma i ma raja i, Raja Marbun. Ia hata ni sipanganon na dipasahat nami tu hamu, sigabe-gabe, sigabe horas-horas do. Tentunya betul. Mauliate ma amangboru. Anggo na manise hamu do, huta do, olo do sipanganon. Ade mauliate ma. Lumobi ma di hita na dongan tubu. Asa tadusa tadi tondongta, harus Medan, dos ma rohanta. Jolo songon ulos nami i ma di bona ni na. Mantong mansai las roha nami. Asa dibuat hita ma malo gantungan ni salian, horas ma hami na mangantuh. Sai tu gandana ma hamu na singkat na mangalean. Suang songon i ma dengke mangan na hupasahat hami, anggo dengke sahat amangboru, annon adong tingkina sipasahaton nami tu hamu. Asa indah ma di pinggan saba, di pinggan pasi dauna. Molo tung songon i tupa, sai Tuhanta ma na masingkop pasupasu. Ima tutu. Saba tu hamu na tutu tana. Hami mangan sagat tu hami manglompat. Dohot na so puas nami ni nongai sitiotio na pinatupa-tupamuna di bagasan tingki on. Tarlumobi pe maradophon hulahulamuna na marga Marbun. Alai ala hami natuatua ni huta didok natuatua, pompa inna bulan si Raja Mangkuli, boru ni Raja Marbun do na, marga Marbun do na marga, kadang hami natuatua ni huta. Alai di hamuna saluhutna, di hamuna tondong nami na ro sian Medan. Sinongkar tu amangboru, horas, horas sian. Horas ma hami natuatua ni huta na mangantuh na pinatupamuna di bagasan tingki on. Marlipat ganda ma hami tondong nami na ro na mangalean. Jadi hami sipuna nami ma hami. Hami ma manungkun ate. Ia, baik, raja nami. Ia. Asa husungkun hami, on tu bebei do. Ndang pola molo na ingunin pe, alana nangkining na patangkas hamu do haroronmuna. Alana sipatangkason nami tu hamuna nangkining didok hamuna, molo secara pemerintahan, nunga akad nikah di catatan sipil. Hape molo adat do, molo adat do, ingkon manjalo pasupasu, pardoang saripe dope sian tongatonga ni huria i do ma. Artina ndang diluahon dope boru ni dongan sahuta nami on. Ndang dope ate. Holan di catatan sipil do, alai naung marrumah tangga. Asa huboto hami do, amang. I do. Jadi molo so diluahon dope, antar songon on ma na roha nami. Alana bangko do dohot adat do i dohot uhum. Molo ro tondong sian luat na asing, sai dongan natuatua ni huta do. Sai dongan na tuatua do, dongan na tuatua do jumolo sungkun on. Ala adong hata ni na tuatua mandok, sisada anak, sisada boru do di angka na marsahuta. Alani i amangboru, ndang sitili-tili, ndang sitolo-tolo. Ndang pola husungkun be, tangkas diboto ho molo adat, ndang pola sihatahonon nami be, pasahat ma laporan tiar sian i. Asa ulos hami ma mangkatai dohot parboru. Ndang pola marpiring i amang, ndang pola marpiring. Olo, olo ndang adong na biru, na rara pe boi, ale, na rara nonton dia na i ma. I do, na pola tiar do goarna, molo songon di hita, molo i do hamu nangkin, on ma buka harbangan, on ma pangalului, on ma. I do, tiop ma. Jadi, mauliate ma, nunga dison do dipasahat hamuna. Na pola tiar dalanmuna ma i, na mandapothon hami natuatua ni huta. Asa patolhas hami haroromuna tu suhut bolonta be. Jadi songon i ma di hamuna dongan sahuta nami marga Marbun ma margana. Nunga hujalo hami be adat parsahutaon sian tondongta na ro sian Medan. Disangkap do di tahi nasida, di na martahi mardos ni roha ma ianakhonta, borunta dohot ianakhon nasida. Jala di bagasan tingki on ma di tahi nasida, na naeng marhata hepeng marpudun saut, asa boi taulahon adat habangahon i, ba tu ari na mangihut. On pe, di hamuna suhut bolon marga Marbun. Mangkatai ma hamu, ulos hami ma hamu mangkatai, pangido hamu ma, pangido hamu ma godang, asa boi dohononmuna hami. Tu buat naung tinompa nasida. Boti ma sian hami natuatua ni huta. Molo dung pajolo gogo, pajolo umpan tu hamuna, raja ni hulahula nami marga Tarigan. Raja nami, songon na husip-husipta na di bulan na salpu, adong rohani. Angka suhut bolon, songon dia partording ni angka ulaon, songon dia na naeng sipatupaonta. Boha raja ni hulahula nami, tor hupatorang ma na di bagas roha nami on. Patorang do. Jadi ma, mauliate ma. Dos ni rohanta, ate pande. Udah seia sekata kita, anak kita ini udah jodoh. Mudah-mudahan jadi berkah. Ya. Anak Pakde pun udah saya siap, pokoknya saya, supaya menjalankan rumah tangga yang berbahagia dan baik dan menerima kekurangan dan kelebihannya. Jadi, sesuai dengan adat Batak, kami melaksanakan adat Batak, adat na gok. Ya, Inang, ya. Jadi jangan lagi bersedih, udah itu jodohnya. Gembiralah. Makanya saya berbahasa Indonesia sedikit supaya Inang lebih jelas. Jadi dalam adat Batak, udah sesuai pembicaraan kita di sinamot. Manang sipasahaton nami tu hamuna 30 juta rupiah ma godangna. Santabi jo amang, jadi memang borunta ma sai tangkas. Na marhata sinamot ma nasida. Jala marsinamot na hibul do inna sipasahaton ni raja ni amangborunta i. Boha raja ni hulahula, marsuara ma hamu, parjolo ma hualap hami sangap sian hulahula nami Sitohang Sibuang. Jadi mauliate ma amangboru, songon hami di hulahulamu. Na manungkun ma jo ahu. Di ulaon di bulan onom, sijalo opat tulang ma hami sikali. Jadi mauliate do. Jadi songon masalah i tingkina hami do patuparon. Mauliate ma amangboru, adong do sibata, asa sering do iba manjalo opat tulang. Pola kuarna do sijalo opat tulang. Alai pola niulus do nikah. Tangkas sada opat tulang. Aduh, raja nami. Hombar tu adat, tongka na so mali raja nami na taulahon di romo. Pos rohamuna, patupaon nami. Mauliate ma amangboru, na manangkasi do amangboru. Molo na songon i pe songon na hudok on i nangkaning sian do hami sian i, na manangkasi amangboru do hami. Molo sian hami hulahulamu, ba, godang ma jalo hamu, asa unang dalanmu mangompas di angka hulahula na tu ulaon i ate amangboru ate, mauliate. Gabe raja nami. Suang songon i ma tu tulang nami Lumban Gaol, dohot Sinaga, parjolo Lumban Gaol. Mauliate ma. Sinaga, sisada hata, di hamu raja ni amangboru. Di hatamuna na pas na hudahiri. Pos rohanami. Pasahat hamu ma hulana, masna dohot erakna saluhutna. Asa adong tongkion nami annon tu dohot. Pos rohanami. Sidok boti ma sian hami uda sutu marga Marpun, mauliate. Di hamuna kedua belah pihak. Las do roha sian hami natuatua ni huta, las do rohanami mambege di angka pangkataionta. Aek godang, didok natuatua, aek godang, aek laut, dos ni roha, sibaen na saut. Sian dos ni rohamuna, nunga be dijangkon hamuna tondongta on parsinamot na hibu. Godang ma nangkining nunga dihatahon. Alai di hamuna tondong nami marga Sirait. Adat dohot uhum do i amang, molo natuatua ni huta. Parjambar do di angka pangkataion, nang parjambar do di angka sinamot. Didok natuatua, barisbaris ni gaja inna, di roha pangaluan. Molo nunga mangido raja, dai do so oloan. Molo nioloan, sai tamba do nang angka pangomoan. Alani di hamuna tondong nami marga Sirait na ro sian Kota Medan. Molo jambar ni natuatua hupangido hami ma, 1 juta ma tambai hamuna sian sinamot naung nihatamuna, i ma sinamot na hibu tu hulahulamuna. Songon i ma sian hami natuatua ni huta. Mauliate ma di pangidoanmuna dohot di pangidoanmuna, gabe pasahaton ni hulahula nami. Bodo nian na dok nami. Jadi alai boha baenon nami. Asi do tangan ma tanda keluarga suara dari Allah. Dulu hami pangidoan alai. Asa anggiat tubu ngolu-ngolu, 300.000 ma na tarpasahat hami raja nami. Mauliate ma. Memang gabe sada dalan do balian na togu on ate. Nah, nang pe dengke dengkena, ala balian na togu, sai tubu ngolu-ngolu. Molo angka togu, sai tetap na mo. Togu di budak ini 3 juta. Alana sian tolu, alana 30 juta, molo 10% pe kan gabe 3 juta. Tapi 1% do amang ate. Gabe 300. Gabe jala horas tulang, raja bolon dongan sahuta. I do kan? I do. Gabe ma jala horas, molo sian hami natuatua ni huta, las do rohanami, gabe hami ma i. Ate. Songon i ma di hamuna suhut bolon, sian hami natuatua ni huta nunga hujalo hami pe jambar nami, sian dongan, sian pamoruonta na ro sian Medan. Jadi pada sama muse partingkian tu hamuna mangkatai untuk selanjutna. Boti ma. Mauliate ma raja ni amangboru. Di naung manolopi raja ni dongan sahuta, pasahat hamu ma. Patuju do ni sinamot sipasahaton nami raja nami, 29 juta ma. Di mata ni ulaon ma 1 juta rupiah. Gabe 1.300.000 nai. Molo 300 antong amangboru, disahat ma pasahat hamu. Gabe jala. Olo. Ro do natuatua ni huta mangalapi. Ro do lagi. Sebelummu. Jadi, sinamot boru, parumaen nami, angka parhata dulu kami pasampaikannya. Ada pasahat ma. On ma tulang, na burju. Adong isi tano halla kiri kanan. Molo toguran balga pe. Amangboru. Au lagi angki na mamereng komputer on. Au lo heng. Kira jo. Pas be. Bolan ina lain. Gua balik. Sabar iba. Be maroba do. Dari kesepakatan kita, mata jalo di sinamot ni borunta. Las ma rohanta. Jadi asi ma tu sira, togi ma tu gula. Tapake ma on tu angka na ringkot di ulaonta di tanggal na laos siulaonta dope. Pos roha, las ma rohanta saluhutna. Kira tadi pas itu 29 juta. Jadi, lanjuthon ma tulang, songon dia na masa di hutanta on. Aduh, lanjuthon ma boru, barang hamu ma jo pinggan on. Tangi hami be on. Ai marga Marbun muse tong i. Di lomo-lomo nami. Marga Lumban Batu muse. Na i buat do sian batu. Malo do hamu, malo. Lebih buat do nang ile. Memang asli do hela nami on tulang. Ini do on tulang. Mauliate ma amang boru. Sinamot na godang i ma hujalo hami. 30 juta, 29 juta upasan hamu. 1 juta nai annon di hari H na ma i ate. Mauliate ma. Sai dipatiur Tuhan ma saluhutna angka na tasangkapi. Asa dohonon ma hata ni natuatua na mandok, molo di angka na lampu tu paridian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Eme ni Sitamba-tua parlinggo marsiborok, Debata do tutu sigantuan, saluhutna ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga hujalo hami patujolo ni sinamot na pinasahatmuna, sinamot na godang i. Dilehon ma hita mangolu, sahat tu na horas-horas. Sidok boti ma hami, amang boru. Dipasahat hami tu hamuna i ma sinamot. Adong do pangidoan nami tu hamu raja nami. Gabe. Salanjutna pangkataion. Pos do roha nami, nang pe so godang sinamot na nilehon nami. Ingkon suri rohami, ris pamoruonmuna marga Sirait dohot pamoruon nami saluhutna urusanmu. Boha raja nami? Boha pangidoanmuna? Baen amang boru. Jadi pangidoanku ndang pola, na boha ni tangiangmuna. 15 lembar ma, i ma pangkataionna. Ala mangolu dope apala ompung ni helamuna on. Jadi 15 lembar ma na naeng sipangidoan nami, mauliate ma. Pangkataionta, botul boru nami na roha ni diri 13 do. Gabe jala horas. Tarbaen tong sian i tulang na saoto. 13. Gabe jala horas. 13. Asa baen ma tong marbun. Songon dia parpetak tarudu apa i sian i. Nah, jadi molo nangkiningan, dos rohanta. Dos rohanta. Jadi mauliate ma. Tu dia ma hita muse tulang? Tu parjambaran ma. Tanggal ma jo parjolo. Tanggal ni ulaon. Jadi mauliate ma. Ia tanggal ni ulaon, hari Sabtu, tanggal 20, bulan 6, tahun 2026, di Wisma Permata Griya, Permata Griya, Jalan Belajar Timur. Jadi sesuai do rencana nami, marsarapan ma hita di Jalan Pendidikan, Gang Melati, pukul 8 tepat. Alana molo di hita Katolik, ndang boi tarlambat. Pukul 10 kurang ingkon mulai ma acara. Jadi jam 9 lewat annon saat i di gereja. Memang jonok do gereja i. Dengan naik jonok do gereja Katolik i ate. Jadi tarsongon i ma molo boa-boa ni pesta unjuk dohot tu garejana. Ima jolo rasa, ai hamu sungkun-sungkun na mangido muse, aduh, saya. Mulai do roha nami, amang boru, tu panitia. Mauliate ma. Baen hamu ma dua hali panandaion tu hami suhut. Antaridon ma na somal, na somal i ma ulok nami. Gabe jala horas. Mardomu nangkiningan, adong angka imposip. Ate. Ndang pola hita, transparan ma hita. Panandaion tu hula-hula, 20 hali manggora. Parpunguan. Paket ma molo di hami, hami dokkon manang parpunguan. 600. 600.000. Molo tu tulang, 10 hali manggora, paketna 300.000. 300.000. Jadi ukur tolu sadari satonga ni na molo tu hami. 300.000 ma tu hami. Tarsongon i ma jo patujolona. Andok pe molo tu imbang-imbang do tu aha ate. Tu Rambe Manis. Olo. Jadi tarsongon i ma na taparjolo hami tu hamuna. Jala di ulaon i ndang masa i hami patortor parumaen. Alai molo dung di bagas atau molo marende dua hali manang tolu hali, ala malolo parumaen nami on marende do anak nami on, ba tahe ma waktu sahat ate. Asa anggiat hatop na selesai ulaon. Songon ma patuluhon na sudah nami do. Jadi santabi. Dohot horong ni tulang, adong rohanta. 10 hali manggora mangalap i, paketna 300.000. Tu hulahula Sitohang do nunga i si 10 hali manggora. Songon tu tulang nami, Lumban Gaol, Sinaga, tulang na rorobot, hulahula na marhaha. Jadi, pusing-pusing i hasuhuton tu ahu. Sian paketna sian tu hamuna i ma tu halak i. Somalna songon on do amangboru, ndang sai manandai iba di angka na somal. Biasa molo tu na pasahat halak tulang dohot pangoli na marhaha tulang boru do goarna. Ndang tarbilang ndang sai. Mauliate ma, mauliate. Tulis ma si godang-godang. Si godang-godang. Sele panjua tu hulahula. Asa hamu ma annon margana, asa hamu. Olo, olo, olo. Si godang-godang. Hami ma annon manandori dohot parpunguan sinangkiningan. Ai be jala horas. Jadi boha ma, tingko-tingko i ma. Rambe Manis dope. Si Rambe Manis dos di rohanta. Opat dua. Opat dua. Opat dua. Ate do. Dua sada denda. Jadi, mauliate ma. Asa mengkel do hita ate. Si Rambe Manis dua sada. Ingot-ingot tong do na sai dua sada. Holong-holong tong dua sada ate mardu. Jadi mauliate ma. Ima na boi patorang hami do, adong na hurang mauliate. Parsuhian i ma. Parsuhian nangkin i do. Iya, nangkin hita i, Ompung, ampe lima. Lima ate. Sakaleng boras tahargai ma i 200 sakaleng. Sajuta. Ala harga boras ate. Itu ma i ori hami godang. Iya. Sajuta. Toe ma, pas ni roha ma. Anggo na ulu ulu tarik, na sei. Baen i marpungu na i tiga dah. Marsipaingotan hita na marmampu. Molo tung adong dope tulang. Molo tung adong dope. Parjolo ma, amangboru. Jadi, molo parjolona, jambarna na marmiak-miak. Alai na sikotak, aha do, umum nasional. Oh, berarti ndang pas soal ningon ma. Nasional do molo parmanganon. I do. Alai jambarna, jambarna marmiak-miak. Iya. Jadi carana, kalau holan masuk annon, nga tarida na sikotak ma. Alai molo adong do di iba kadang-kadang halak Islam, na so boi, adong do tong dibaen hami di atas. Tempatna. Muslim total. Oke, ulang, asa mengerti. Alai pangidoan nami. Dapat memantau ma hita. Adong do di iba. Ai, jolo hau, jolo hau, ai, jujang muslim. Gabe dua hali kau, taparrohahon ma i, ulang i roha nami. Mangurupi hamu. Kondisi on ma, kondisi on. Andorang so mulak hamu, las isi ma buka hamu, dari las tiga halak annon na mangan, gabe pe hami. Alana do buka tong kubere. Ate, boha tulang, adong kubere ina, kan songon i ma, sabar ulang kotak. Songon on amangboru, hasahatan nami ma, asa pintor jelas-jelas. Hasahatan nami sahat di Medan. Jadi, sesuai do pangkataion nami do hasuhuton, komunikasi ma hamu. Tiga halak annon undanganmu, jangan sampai ada yang makan. Contohnya 300, 300, 300 makan. Udah songon i, mangan. Tapi nanti, yo, bro. Jadi parjambaron i songon nangkin i ma di adopan nami. Ah, songon i ma. Hamu ma na tu hami annon, asa taribali hami. Pas songon i do, songon nangkin i, unang tor parjolo tu dengke mulak, boleh hami, boleh do dengke mulak, asa pambagi-bagi hita. Songon i ma cerita. Ia sarupa do i, alai na marbagi, unang marbagi ma hami. Songon i ma. Dos ma rohanta. Dos ma rohanta. Tarlumobi di hamu. Anggi doli nami marga Sirait, na irasaon ni huta on. Taon dope. Sidohononmu anggia. Mauliate ma. Adong dope. Ala asi do tong rohana. Boi do hita marhahipason. I ma na ro hamu mandapothon hulahula i marga Marbun. Taringot ma i mangkatahon i. Memang nang marhata sinamot, taringot tu parrumatanggaon ni ianakhon nami dohot boru ni raja i, boru Marbun. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Parjolo ma di hamuna saluhutna hulahula nami na marhahamaranggi, hulahula ni hulahula nami saluhutna na marhahamaranggi nami. Tarlumobi ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Di angka panirianmu tu hami na naeng marhulahula boru. Jadi raja ni dongan sahuta, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta. Dilehon tu hita habisuhon dohot hasehatan dohot hapistaron. Asa boi hita tu ari na mangihut sai mangulahon tu paradaton. Jadi molo tung adong angka pangkataion na lobi hurang, ba parjolo hami marsantabi tu hamuna saluhutna. Asa anggiat boi adong angka parbinotoan olat ni on tu joloan on. Jadi songon i ma, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon marhata sinamot manang marhata saut na tapatupa di pargok ni mata ni ari on, sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma hata pangampuon sian hami marga Sirait manang na horong ni paranak. Hata pasahat tu amanta na martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana, manang hita hahipason, boi mardalan ulaon on, mardalan di bagasan dame nang las ni roha. Mauliate dipasahat na asa roha nami tu hamu, natuatua ni huta nami, di haroromuna dohot di pangidoanmuna di ulaonta di bagasan sadari on. Sai anggiat ma singkop ni doli na denggan Tuhanta marpalas ni roha tu hamu, dilehon ma ganjang ni umur nang pasupasu hahipason tu joloan ni ari on. Di angka dos ni roha, sada ni roha di angka na mangulahon di tongatonga ni hutanta on, di angka ulaon na denggan di hita na marsahuta. Molo songon i pe hata mauliate na boi tapasahat hami tu hamu natuatua nami, natuatua ni huta, las ma rohamuna. Suang songon i ma di hamu horong ni hulahula nami saluhutna, hulahula naposo sahat tu hulahula na matua. Mauliate godang amang raja dohot inang soripada di haroromuna di bagasan tingki on, i ma di gokhon dohot joujou nami di bagasan tingki on, i ma na marhundul saut hita. Mauliate ma di pangidoanmuna di angka hata doli na denggan na sian hamuna. Tuhanta ma mangkoloshon i tu hamuna, dilehon ma angka pasupasu, hahipason nang ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi na hudapothon hami di huta on. Mauliate godang ma angka bapa dohot inang di sada ni rohanta di na mangulahon, i ma na manjalo hita sinamot ni borunta i. Sai dilehon ma habisuhon, dilehon hapistaran tu joloan ni ari on di angka na mangulahon angka ulaon na denggan di hita na mardongan tubu. Suang songon i ma nang di boru nami, amang boru, inang boru, mauliate godang di hata nami, di harani ni rohamuna, i ma na manghobasi ulaonta di bagasan sadari on. Tuhanta ma mangkoloshon angka doli na denggan tu hamuna, dilehon habisuhon, dilehon hapistaran, dilehon sigaburan ni ula tu joloan ni ari on. Suang songon i ma di hamu tondong nami na ro sian Medan, mauliate di haroromuna. Suang songon i di pangidoanmuna di panjaloon nami taringot tu adat na sipatupaonmuna tu hami hulahulamuna. Anggiat ma antong sisada tangiang hita di anak dohot di borunta na laho mamungka rumah tangga na imbaru tu joloan ni ari on. Sai rumah tangga na bahagia ma tu joloan ni ari on. Na mulak be hamu amang boru sian tonga ni luat nami on, Tuhanta ma na mandongani hamu saluhutna, dilehon hahipason. Songon hata ni pangampuon ma dohonon nami di bagasan tu hita saluhutna di bagasan sadari on. Naung 17 ma i tu jumadi 18. Hata na uli, hata pasupasu na pinasahatmuna dongan sahuta nami, hulahula nami, ampuon nami ma i hot mardongan jabu. Emma tutu. Mauliate. Oh, iya, ucapkan lai sepatah dua kata. Sada hata ma tu. Mangalehon ari na uli, ari na denggan di bagasan tingki on. Di naung taulai acaranta nangkining sahat tu na mangujungi di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha. Jadi nunga simpul be tutu ulaonta, dison jongjong do hami natuatua ni huta. Jala dipasahat hamu do dison pinggan na hot di bagasanna i ma dihot. Jadi hami nunga dipasahat hami do di ulaonta di bagasan sadari on. Nangkin di naung pajumpa hamu dua di na pasuhuton paranak dohot parboru, marga Sirait dohot marga Pandiangan, Marbun, nunga denggan tahatai nangkiningan angka na ringkot taringot tu na marhata sinamot di bagasan sadari on. Rap ma hita mambege, denggan do husarat hami sian natuatua ni huta, manang na aha nangkin tahatai asa hujahahon hami. Mauliate ma hita parluhut na bungsu. Ulaon marpudun saut, keluarga ni Ompu Apen Banjarnaon, tanggal 23 bulan 5, bulan 6, taon 2026, di Sopo Godang, HKBP Tanjung Ledok. Na parjolo ibana sinamot 30 juta rupiah. Tamba ma i ma jambar ni natuatua ni huta 300.000. Pungu ma sude 30.300.000 rupiah. Dipasahat i ma marga Sirait, parjolo 29 juta rupiah. Songon si 300.000 di ulaon tanggal 26 ma i di Medan dipasahat i ma amanta, tanggal 20 bulan 6 dipasahat ma i ma di mata ni ulaon i di alaman 300.000. Na paduahon patujolo sinamot nangkin muda 29 juta. Songon tempatna, oh, manggohi 1 juta nai di tanggal 20 bulan 6 taon 2026, 1 juta nai di alaman. Pemberkatan manang na tarpasupasu di Gereja Katolik Paroki ST Paulus, Pasar Merah, Medan, Jalan HM Doni nomor 64A, Teladan Timur, Medan Kota. Godang ni ulos 13 lembar. Ulaon i pas ari Sabtu, tanggal 20 bulan 6 taon 2026. Marsirapan di Jalan Pendidikan jam 8 WIB. Masuk gereja manang jam 9 WIB. Panandaion 20 panggoraon, paketna ma 600.000 rupiah. Tu hulahula Sitohang, 10 panggoraion, paketna ma 300.000 rupiah. Serambe manis dua sada, parsuhian 5 kali 200, 1 juta rupiah. Ulaon i ulaon sadari, dohot ulos tonton sadari 300.000 rupiah. Songon i ma dipabotohon hami sian natuatua ni huta di hamu amanami nang inanami, mauliate. Jadi songon i ma songon na tahatai ulaon na marhata sinamot di bagasan sadari on. Adong dope na hurang sian na sinurat nami, dos banta. Tu paranak, tu parboru, apa sude, dohonon ma songon nidok ni natuatua. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna na dua hasuhuton do gabe, ala nga hubaen hami do hamu marsipaolooloan. Di taringot ulaonta di bagasan sadari on naung tahatai, asi ma roha ni Tuhan. Sai dipargogoi ma hamuna na dua hasuhuton na laho mangulahon ulaon i. Jala asi ma tutu roha ni Tuhan, dilehon ma hahipason di hamuna na dua hasuhuton, nang songon i pe nang hita saluhutna. Sai diramoti Tuhan ma sahat tu na simpul ulaon i haduan. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Nunga sahat pe tahatai angka na denggan na uli na marhata sinamot di bagasan sadari on, asi ma roha ni Tuhanta, sai sahat ma hita on tu pargabean. Di taringot ingot-ingot di bagasan tingki on, tarompa mandok ma hita tolu hali, ingot-ingot. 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 Horas. 555, Lukuna. Tuhan na suan, Tuhan na sian Ho do bohonta na mandok. Nang angka pasupasu sude na di ahu. Manongtong do holongmu di jolma sasude. Na denggan na di hami ro sian Ho sude. Tapasada rohanta, martangiang hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Debata Amanami, horas ni roha na sumurung. Mauliate dipasahat hami saluhutna tu adopanmu ale Tuhan. Sude holongmu na tongtong manarian hami. Tarlumobi ma ale Tuhan di sipanganon dohot siinumon na hupasahat hami. Pasupasu ma ale Tuhan nasa margogo hami dohot manghahipason laho mangulahon angka ulaonnami. Tarlumobi ma ale Tuhan laho mangulahon lomo ni roham. Ale Debata Amanami, horas ni roha na sumurung. Nunga singkop diulahon hami ale Tuhan ulaon pudun saut dohot marhata hepeng di bagasan tingki on. Saluhutna naung huhatai hami ale Tuhan, tarlumobi ma di hasuhuton paranak dohot parboru. Ho ma tongtong na pasingkophon, na pasauthon saluhutna i, asa boi ulahononnami ulaon adat i ma di Kota Medan, tepat ma ale Tuhan ari Sabtu tanggal 20 Juni 2020. Ale Debata Amanami, horas ni roha na sumurung. Pasupasu ma ale Tuhan tongtong bona suhutnami paranak dohot parboru, asa tongtong marhahipason nasida mangulahon saluhutna. Lehon bisuk dohot torang ni pingkiran ale Tuhan, asa boi muse pajumpang hami di ari naung hupudun hami di bagasan holong dohot las ni roha. Tarlumobi ma ale Tuhan di bagasan dame. Nang hami na punguan pe ale Tuhan, naeng marlobi sirang ma sian inganan on. Pasupasu hami ale Tuhan di ganup pardalanannami, asa marhahipason hami sahat tu bagasnami ganup marsadasada di bagasan hahipason. Tarlumobi ma ale Tuhan di hasuhuton paranak, di na naeng mulak tu Kota Medan ale Tuhan, Ho ma na mangiringiring langka nasida, padaohon saluhutna ragam ni parmaraan parsahiton sian nasida. Songon i ale Tuhan di hasuhuton parboru, pasupasu ma nasida na tinggal di huta on, asa tongtong marhahipason hami saluhutna, mangulahon saluhutna angka na hombar tu lomo ni roham. On ma tangiangnami tu ale Tuhan marhite Kristus Tuhannami. Tuhan i mandongani hita, sahat ro di saleleng ni. Debata na sun hinagogo i ma mamasumasu hita saluhutna, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Horas. Horas. Kita sekalian hadir di sini, kita menuntun perjalanan saudara dan saudari kita. Dan mari kita membuka acara pemberkatan pertunangan ini dengan lagu pembuka. 580. Sai martua do sude, sai martua do sude na mamereng Jesus i. Sai martua do sude na mamereng Jesus i. Dipasonang sude-sude na mamuji Tuhan i. Dipasonang do Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga damai dan rahmat Tuhan kita Yesus Kristus beserta kita. Sekarang dan selama-lamanya. Saudara-saudari, mari kita berdoa mempersembahkan kedua saudari-saudari kita yang hari ini melangsungkan pertunangan mereka. Kita hendak mengantar mereka untuk menuju satu langkah, mempersiapkan diri dan mengikat perjanjian nikah di hadapan Tuhan. Maka marilah kita berdoa. Allah yang kekal dan maha kuasa, Engkau memberi kebebasan kepada manusia untuk menempuh jalan hidupnya sendiri menuju kebahagiaan. Bagi kedua saudara kami yang bertunangan ini, kami mohon rahmat-Mu dan karunia-Mu. Berkenanlah memberkati mereka serta para orang tua dan keluarga mereka. Semoga dalam masa persiapan yang penting ini, perhatiannya tidak ditujukan hanya kepada hal-hal lahir dan tambahan belaka, hal-hal bersifat material dan fana, melainkan juga kepada merenungkan sabda dan hukuman-Mu dalam doa dan ibadah, agar dengan jujur, jiwa yang sehat dan hati yang jujur, mereka sekali kelak layak disatukan oleh-Mu dalam ikatan yang bahagia. Kami mohon semuanya ini dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Inilah Injil Suci menurut Santo Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Inilah perintah-Ku, yaitu supaya kamu saling mengasihi, seperti Aku telah mengasihi kamu. Tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Kamu adalah sahabat-Ku, jikalau kamu berbuat apa yang Kuperintahkan kepadamu. Aku tidak menyebut kamu lagi hamba, sebab hamba tidak tahu apa yang diperbuat tuannya. Tetapi Aku menyebut kamu sahabat, karena Aku telah memberitahukan kepada kamu segala sesuatu yang telah Kudengar dari Bapa. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu. Dan Aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam nama-Ku diberikan-Nya kepadamu. Demikianlah sabda Tuhan. Pujilah Kristus. Kedua calon pengantin yang berbahagia, keluarga, pada sore hari ini kita berhimpun di sini untuk menuntun perjalanan hidup saudara dan saudari kita. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu. Pernyataan ini mau menunjukkan kepada kita, teristimewa kedua saudara dan saudari kita, yang mana pertunangan ini adalah doa dan pilihan Allah sendiri. Allah menuntun kita, teristimewa kedua mempelai, untuk saling mengenal, saling mencintai. Tetapi semuanya itu adalah pilihan Allah yang perlu kita hargai. Saudara-saudari, semoga pilihan ini tetap menjadi keyakinan kedua saudara dan saudari kita untuk terus melanjutkan bahtera hidup mereka di dalam keluarga. Mari kita mendoakan satu kali Bapa Kami dan tiga kali Salam Maria. Mohon doa dan dukungan dari Bunda Maria. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Marilah berdoa. Moga-moga Allah melimpahkan karunia-Nya atas saudara dan saudari, dan memberkati masa pertunangan kamu, agar dengan jiwa raga yang murni kamu layak menerima sekali kelak anugerah yang besar yang kamu harapkan dari Tuhan untuk hidup bersama yang bahagia. Demi Kristus Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Dan semoga saudara sekalian diberkati dan dilindungi oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari, upacara pemberkatan ini sudah selesai. Mari kita pulang untuk mewartakan damai Tuhan. Syukur kepada Allah. Tangihon ma luhutna pangidoan on. Tangihon ma luhutna pangidoan on. Pasupasu hami on, pasupasu hami on, pasupasu hami on. Pasupasu hami on. Pasupasu hami on. Pasupasu hami on. O Ama na di surgo, sai tatap. Ama na di surgo, sai tatap hami tu Ho mangido. Basabasa, pasupasu hami on. Pasupasu hami on. Pasupasu hami on. Sampai hari H ya. Sampai hari H. Ya. Ini katanya foto aja, langsung aja foto. Nama Tuhan, ya. Yang lain, pokoknya demi nama Tuhan. Ya. Sukses. Suka dukamu. Anakku, kami dikatakan sah setelah mendapat pemberkatan dari pastor. Jadi untuk itu doa kami selalu menyertai kedua daripada anak. Salam, Bapak. Salamlah, Bapak, ya. Eda, maaf, Bu Maria. Suapkanlah orangnya. Dagingnya dicari, jangan yang kena ada duri. Yang di tengahnya itu. Oh, adong masih ada. Minumnya apa? Gantian. Bapak juga. Disentuh aja, Bang. Jangan-jangan hilang pula itu. Jalan. Nggak jalan. Jalannya tadi itu. Pilih yang tak berduri itu. Yang tengahnya ambil. Kan banyak kali. Nanti patalakku nanti. Pagodangku deh bengkok. Banyak rezeki. Sehat ya, Le, di jalan. Banyak rezeki. Tujuan. Kalau mau dilanjutkan, bisa dilanjutkan lagi, dimakan. Nah, dimakan lah. Nah, kalau mau dilanjutkan, nggak apa-apa. Makanlah. Tadi